«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Защитник. Яҡлаусы. Московский защитник. Мәскәү яҡлаусыһы. Московский защитник. Мәскәү яҡлаусыһы. Московский защитник Лилии Чанышевой посетил ее в изоляторе. Лилия Чанышеваның Мәскәү яҡлаусыһы уның изоляторына барған. Московский защитник Лилии Чанышевой посетил ее в изоляторе. Лилия Чанышеваның Мәскәү яҡлаусыһы уның изоляторына барған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».